مرحبا أهلا النوادي.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi abraza fi rabiul awwali tal'ata qamari hidayah fi falakis su'ud. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyyil karim wa rasulil azim wa ala alihi wa ashabihi raka'i sujud. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin jami'ul habaib wal asatidzah, akhusu bi dzikri mudiril mahad Al-Habib Abdurrahman bin Kamil As-Saqaf, atalallahu baqa'ahu fi khairin wa afiyah. Wal Habib Bagir bin Syekh Abu Bakar, atalallahu baqa'ahu fi khairin wa afiyah. Hadirin hadirat rahimakumullah, fi bidayati hadha sanadil mubarak atibu nafsan an ashkura Allah ta'ala ala ma awlana minan ni'amil wafirah allati la tuhaddu wa la tu'ad, wa usalli wa salam ala akrami khalqillahi ajma'in sayyidina Muhammadin alladhi anqadana min zulumatil jahli wal jahiliyati ila anwaril ma'rifati wal islam. Ayasara ala iza innal iltifala bi maulidin nabiyyi syarif ta'birun anil farhi was sururi bil habib sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala jalla wa ala amiran bil farhi bi burudi hadzal basharil karim haythu qala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam akbaru rahmatillahi fil alam, kama qala fi ayatin ukhra wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayasada ala iza ruya annahu sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala masjid al-aqsa salla huwa wa jibril kullu wahid raqatain falam yalbas illa yasiran hatta jatama'a nasun kasir farafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nabiyina min baini qa'imin wa raki'in wa sajid. Thumma azzana mu'azzin wa uqimatis shalah faqamu sufufan yantaziruna man ya'ummuhum. Fa akhadha Jibril biyadihi sallallahu alaihi wasallam faqaddamahu fa shalla bihim raqatain. Thumma asna kullu nabiyyin minal anbiya' ala rabbihi bisana'in jamil. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullukum asna ala rabbi wa ana musnin ala rabbi. Ayya subhanahu yaqul
Alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin. Ila akhir ma qala. Faqala Ibrahim alaihi salam, bihadza faralakum Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyuha sada, qala Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi tafsiri qoulihi ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Man amana billahi wal yawmil akhir kutiba lahu rahmatu fid dunya wal akhirah. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi ufiya mimma asabal umama minal hasab wal qadhaf. Farahmatur rasul ta'umul jami' walau kana asiyan bal walau kana kafiran. Wa qad jaa fil Bukhari annahu yu'affafu an Abi Lahabin kulla yawmil itsnain bisababin iskihi li saibah jariyatihi lamma basyarathu bi wiladatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu fi dzalika al-Hafiz Syamsuddin Muhammad bin Nasiruddin ad-Dimashqi, idza kana hadza kafiran jaa zammuhu bi tabat yarahu fil jahil muhallada ata annahu fi yaumil itsnain daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Fama zanna bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Wa qala aidan, ana wa kafilul yatimi fi jannati hakadha. Fa hadhihi rahmatun nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aina nahnu min hadhihi ar-rahmat? Aina nahnu min hadhihi ar-rahmat? Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa qala laisa minna man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wa qala man la yarham la yurham wa man la yaghfir la yaghfar lahu. Wa qala aidan inna abdala ummati la yadkhuluna al-jannata bi kasrati salatin wa la siyamin bal bi salamati sudur wa sahawati nufus wa rahmati bi kulli muslim. Wa nas'alullaha ta'ala bi barakatil habibil a'zam sallallahu alaihi wasallam an yakrisa fi qulubina rahmah li sairil makhluqat. Amin ya rabbal alamin. Hakadha minni wa minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala rasulillahi mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada amma ba'd. With our respect, the habaib, the teachers, especially the leader of Islamic boarding school Al-Hira Sasa Al-Habib Abdul Rahman bin Kamil As-Segaf, may Allah give him a long life and a good health. And also Habib Bagir bin Shah Abu Bakar, may Allah give him a long life and a good health. Ladies and gentlemen who are blessed by Allah, let us express our grateful for all the blessing that Allah gave. We express our countless salawat and greeting we give to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The audience was blessed by Allah. Indeed, the celebration of Maulid of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is an expression of our happiness about the birth of a noble figure, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And thirdly, Allah has commanded us to be happy about his birth, as God says in the letter of Quran, verse 58. Say, O Apostle, bless you with fortress and grace of Allah. And the messengers of Allah is the greatest mercy for the universe. As Allah Ta'ala said in Surah Al-Anbiya, verse 107, We did not send you but as mercy for the universe. The audience represents, which are respected by Allah. It is stated that the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, when entering the Mosque Aqsa, he and the angel Jibril Alaihi Salam prayed 2 raka'at. A few moments later, the Prophet gathered and the messengers of Allah also organized one by one.
The Prophet who at that time there were those who stood, ruku, and bowed down, and Muazzin unconscious called to praise or stood. The prophets waiting for however followed them. Then the angel Jibril alayhi salam also held the hand of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and made him a priest. After prayer of 2 rak'ats, every prophet also praised Allah Ta'ala with a beautiful praise. Then the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam also said, "You all praise Allah Ta'ala. I am the one who praised by Allah Ta'ala." And he said, "Alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin." All praise be to God has sent me as mercy for all of nature. Then the Prophet Ibrahim said, "It is with this that you are outperformed by Prophet Muhammad." The audience was respected by Allah. Sayyidina Abdullah bin Abbas, in interpreting the word of Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," says that for the one who believes in Allah in the last day is saved from what was inflicted on the people, is recorded for him mercy in the world until the hereafter, and who does not have faith in Allah in the last day is saved from what was inflicted on the people earlier from the turtle. Then the grace of Rasulullah encompasses all the beings of God, even took the Maksiyat, even took the infidels, as mentioned in Sahih Bukhari, that Abu Lahab get relief of his torment every Monday for freeing his slave Sahaba, was he happy with the birth of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz Shamsuddin al-Maski said of it, "If Abu Lahab, who is cruelly despicable and is in hell, is lightened his torment because he rejoiced with the birth of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So especially if the rejoicing is a Muslim who throughout his life at the birth of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and died in Islamic sentence." The Prophet sallallahu alaihi wasallam also said, "My intercession for the perpetrators of the great sins of my people." He also said, "I and the caregivers of orphan are in heaven like this." Then this all is the grace of Prophet sallallahu alaihi wasallam toward these people. So where is our mercy as the people? Whereas the Prophet has said mercy, love all that is on the earth will undoubtedly red. You will love you all that are in the sky. He also said that he did not belong to a class of people who are not merciful, who are not affectionate with a smaller, and disrespectful to the greater. Also he said, "Whoever is not merciful, not affectionate, will not be loved, and whoever does not forgive will not be forgiven." In another hadith, also he said, "Indeed, my people did not go to heaven with many prayers and fasting, but with a clean heart, with a generous souls and mercy with all Muslims." Then we ask Allah with the glory of the great Prophet Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah instill in our head mercy, compassion to all beings. Amin ya rabbal alamin. Hakaza minni wa afu minkum. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa qafa wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa wa ala ali wa sahbihi wa man ihtada amma ba'd. Yang saya hormati para habaib dan para hastijah, khususnya pimpinan Pondok Pesantren Al-Irtisal Al-Habib Abdurrahman bin Kamil As-Sagaf. Semoga Allah panjangkan usia beliau dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang saya hormati Al-Habib Muhammad Bagir bin Syekh Abu Bakar. Semoga Allah panjangkan juga usia beliau dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan, nikmat-nikmat yang tidak terhitung jumlahnya. Salawat serta salam mari kita hancurkan kepada junjungan yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai rahmat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam
adalah ungkapan rasa bahagia kita akan lahirnya sosok mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sesungguhnya Allah telah memerintahkan kita agar berbahagia dengan lahirnya beliau, sebagaimana yang Allah firmankan dalam surat Yunus ayat 58. Katakanlah wahai Rasul, berbahagialah kalian dengan keutamaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan Rasulullah adalah rahmat terbesar untuk semesta alam. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surat Al-Anbiya ayat 107, tidaklah kami mengutusmu melainkan sebagai rahmat untuk semesta alam. Hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, diriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala masuk Masjidil Aqsa beserta malaikat Jibril salat 2 rakaat. Beberapa saat kemudian para nabi pun berkumpul dan Rasulullah mengenali satu persatu para nabi yang di saat itu ada yang berdiri, ada yang ruku, ada yang sujud. Kemudian Nabi mengumandangkan azan untuk salat 2 rakaat. Maka berdirilah para nabi menunggu sampai mengimami mereka. Maka malaikat Jibril pun memegang tangan Nabi Muhammad SAW dan menjadikan beliau sebagai imam. Setelah salat 2 rakaat, setiap nabi pun memuji Allah Ta'ala dengan pujian yang indah. Dan Rasulullah SAW bersabda, kalian semua memuji Allah Subhanahu wa taala, sedangkan aku adalah orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga bersabda, alhamdulillahillazi arsalani rahmatan lil alamin. Segala puji bagi Allah yang telah mengutusku sebagai rahmat untuk sekalian alam. Maka Nabi Ibrahim mengatakan, dengan inilah kalian diungguli oleh Nabi Muhammad SAW. Hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Sayyidina Abdullah bin Abbas dalam menafsiri firman Allah Ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mengatakan bahwa bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir dicatat untuknya rahmat di dunia hingga akhirat, dan bagi orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul diselamatkan dari apa-apa yang ditimpakan kepada umat-umat terdahulu daripada azab. Maka rahmat Rasulullah meliputi seluruh makhluk Allah maupun ahli maksiat, bahkan meskipun orang kafir, sebagaimana disebutkan dalam Sahih Bukhari bahwa Abu Lahab mendapat keringanan siksa setiap hari Senin sebab ia memerdekakan budaknya Suhaibah dengan kelahirannya Nabi Muhammad SAW. Al-Hafiz Syamsuddin Ad-Dimashqi berkata tentang hal tersebut, jika Abu Lahab yang jelas-jelas tercela dan berada dalam surga dan neraka setiap hari Senin dengan siksanya sebab ia bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW, dan apalagi yang berbahagia adalah seorang muslim yang sepanjang hidupnya bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW dan wafat dalam keadaan Islam. Nabi SAW bersabda, syafaatku untuk pelaku dosa besar dari kalangan umatku. Beliau juga bersabda, aku dan pengasuh anak yatim berada di surga seperti ini. Maka ini semua adalah rahmatnya Nabi Muhammad SAW terhadap makhluk-makhluk ini. Lantas, di mana rahmat kita sebagai umat-umatnya? Padahal Nabi SAW bersabda, rahmatilah atau sayangilah semua yang ada di bumi, niscaya akan merahmatimu dan akan menyayangimu semua yang ada di langit. Dan Nabi SAW juga bersabda, yang bukan termasuk golonganku, orang tidak rahmat atau yang tidak kasih sayang dengan yang lebih kecil dan tidak menghormati dengan yang lebih besar. Beliau juga bersabda, siapa yang tidak rahmat atau tidak kasih sayang maka tidak akan dikasihi, dan siapa yang tidak memaafkan pasti tidak akan dimaafkan. Dalam hadis juga beliau bersabda, sungguhnya abdal umatku tidak masuk surga dengan banyak salat dan puasa, tetapi dengan hati yang bersih dan jiwa yang pemurah dan ramah dengan seluruh muslim. Maka kita minta kepada Allah dengan kemuliaan Nabi Agung Sayyidina Muhammad SAW, semoga Allah tanamkan dalam hati kita rahmat dan kasih sayang kepada seluruh makhluknya. Amin ya rabbal alamin. Hakadha minni wa la minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واستدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد وبحق آله دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل النوبة ويا أهل النور ويا أهل الحل والعقد المكرم والمحترم الحبيب عبد الرحمن بن كامل السقاف متعنا الله بطول حياته وأن الله يحفظه ويرعاه وجميع الحبائب والأساتذة dan hadirin dan hadirat khususnya para santri al-khairat sasa yang semoga semuanya kita dirahmati Allah. Alhamdulillah dari pagi tadi ya menjelang siang kita terus mendapatkan curahan rahmat, baca maulid tiba ya sampai mendengar ceramah-ceramah santri-santri dengan 3 bahasa luar biasa ya. Ini menyenangkan hati kita semua. Ini perayaan Maulid Nabi sekaligus imtihan ya. Pesta kelulusan atau ya. Dulu saya lagi mondok di Ustaz Hasan sering dengar itu pepatah. Yukramul mar'u bil imtihan yukramul mar'u au yuhan. Dengan ujian orang itu akan dimuliakan atau terhina. Ya. Semoga sini semuanya jadi mulia. Lulus ujian dengan bagus. Ya, ini alhamdulillah. Ya. Syukuran dengan baca Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ini masih hari Minggu terakhir ya. Hari Ahad terakhir bulan Rabiul Awal. Tidak terbatas dengan bulan, kapan saja. Yang penting alhamdulillah ini Maulid Nabi, wah ini di tempat Raudhah min Riyadil Jannah, di taman-taman surga. Tempat orang menuntut ilmu. Ya. Al-khairat sudah dibangun oleh guru tua Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Beliau dalam satu syairnya menyatakan, ya talibal ilmi fal khairat ma'dinih. Wahai penuntut ilmu, ketahuilah bahwa al-khairat adalah tambangnya ilmu, ma'din. Fa ummuha, tujulah ia, tajidul maqsuda was-sula. Engkau akan mendapatkan tujuanmu, apa yang kau cari. Azimil ilma wa ahlal ilmi qatibatan. Habib Idrus dalam nasihatnya beliau menyatakan kepada penuntut ilmu, ya talib fal khairat ma'lum fa ummu tajil maqsud usul azimil ilma, agungkanlah ilmu ya. Salah satu cara mengagungkan ilmu adalah menghormati ahli ilmu, menghormati kitab ya. Jangan sampai naruh kitab kebalik, jangan sampai berkeliaran di lantai, taruh ya. Kalau ada kebalik berdirikan, susun juz 1, juz 2 yang rapi. Nah, ini salah satu menghormati ilmu. Imam Malik radhiyallahu anhu menyatakan, saya mendapatkan ilmu karena mengagungkan ilmu. Jadi salah satu cara ingin supaya gampang
mendapatkan ilmu, yaitu agungkan ilmu dan pemilik ilmu. Wa kum li syekhaka ta'ziman wa tabjila, dan bangunlah atas datangnya gurumu sebagai penghormatan. Walau badalta dunya bi rahmatiha falam takmil huquq syekh takmila, seandainya kau korbankan seluruh apa yang kau punya daripada dunia, engkau belum pernah bisa mengagungkan secara sempurna kepada gurumu. Nah, ini salah satu ya. Jadi al-khairat tambangnya ilmu, dan caranya menuntut ilmu dengan penghormatan, dengan agung ya, itu menghormati ilmu. Insyaallah kita dapat ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal. Dan Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatri, beliau pernah berkata, "Ma yasurru qalban nabi ma'ata hadiyatan afdal min talabul ilm." Tidak ada yang bisa membahagiakan hati Nabi lebih pada menuntut ilmu. Kalau kita mau memberikan hadiah kepada Rasulullah, hadiah apa yang paling pantas? Hadiah dengan kita menuntut ilmu. Nah ini alhamdulillah, sudah pantas, sudah paling benar. Ibu-ibu, bapak-bapak memasukkan anaknya santri untuk menuntut ilmu. Ini yang paling bahagia. Ini yang membanggakan kita. Ya, anak sudah bisa baca Bismillahirrahmanirrahim, diangkat azab dari kubur. Dia hafal Quran, dikasih mahkota orang tuanya. Ya, apalagi kalau dia ngerti fikih, ngerti hadis, ya, insyaallah ya akan keluar dari tempat ini anak-anak yang berilmu, menguasai ilmu fikih, ilmu hadis, ilmu Quran. Jadi ulama itu cuma 3. Mufassir, muhaddits, faqih. Ini ulama. Ahli tafsir atau ahli hadis atau ahli fikih. Disebut faqih kalau ahli fikih. Nah, itu ulama. Adapun orang ngerti nahwu setinggi-tingginya, tapi kalau nggak ngerti salah satu daripada ilmu ini, bukan dikatakan ulama. Ya, jadi alhamdulillah ya, ibu-ibu, bapak-bapak insyaallah ya, kita doakan mereka supaya jadi anak ulama-ulama yang saleh ya, ulama al-akhirah ya, ulama yang membawa misinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Saya tidak panjang lebar, ini saya cuma menyampaikan satu hadis saja ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau dalam keluhuran akhlak yang agung. Ini pujian Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua nabi berakhlak, semua nabi dari Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Ya, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus hanya untuk menyempurnakan akhlak. Jadi akhlaknya belum sempurna tuh. Ya, para nabi yang lain disempurnakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penyempurna semuanya, ya. Cahaya di atas cahaya, akhlak yang paling tinggi kepada Allah, kepada Rasul, kepada binatang, ya. Semua Nabi Muhammad berakhlak sampai kepada binatang, sampai benda mati. Wa sallamat alaihi al-ashjar wa khatabatahu al-ahjar. Pohon mengucapkan salam, batu mengucapkan salam. Ya. Wa hanna ilaihi al-jiz'ul hanin, hazin an-nadif. Ya. Menangis, merintih sebongkah kayu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah deh, agung sekali Nabi Muhammad SAW. Semoga dengan perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW keadaan kita menjadi lebih baik, berubah menjadi baik, akhlak kita menjadi baik, makmur rezekinya, panjang umur, sehat afiat, digabul hajatnya. Ini saya sampaikan, kurang lebih saya minta maaf. Wabillahi taufiq hidayah, wallahul muwaffiq wal mu'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.